ja võib-olla peaks sisse tooma kohe kadunud Lennart Meri ja tema hõbevalge meretee. Et tõenäoliselt on siit mööda randa läinud viikingite aegne või siis muinasaegne meretee. Et ilmselt on jõgede suudmetes olnud sellised sadamakohad. Et selle meretee sadamakohad ilmselt tunneb selle järgi ära, milliste jõgede suudmest on leitud aardeid muinasajal. Näiteks Toolse on üks selline koht, kus on üsna mitu suurt aardeleidu olnud sealt piirkonnast. Siis Purtse jõe ümbrusest on leitud ja natukese ida poole ka vist Edise 12. sajandi aare on üks kõige viimaseid selliseid idapoolsemaid, seal on see kõrge pankrannik, seal ei pääsenud enam rannale lähemale. Ilmselt nende viikingi laevadega, ega hilisemal ajal ka. Et sinna ei ole aardeleidusid kuidagi tulnud, järgmine oli alles Narva jõesuu. Aga Edise mul üldse ei haakugi. Edise haakub äkki valgehobuse kõrtsiga, valgehobuse trahteriga. Kellele see ei haakuks? Nad seostavad ka näiteks, meil on Kundas, on selline Lontava maakohas, on üks mäenõlv, seal on see klindiastang, eks ole, aga tal on selline libamisi ja seal kasvab mets ja seal metsa all kasvab karulauk. Et on mingid lood selle kohta, kuidas väidetavasti viikingid olevat seda karulauku istutanud niiviisi selle meretee äärde, varakevadine vitamiin on kohe võtta. Et kas see nüüd muidugi tõsi on, see on selline, eks ole, see võib olla ka hiljem välja mõeldud. Üldiselt meie ajaloomälu ei ulata väga pikalt Põhjasõja eelsesse aega tagasi paraku. Et meil on ju need 2 sõda, Liivi sõda ja Põhjasõda, mis keerasid sisuliselt kõik segamini. Eriti Liivi sõda ja Liivi sõja need jätkusõjad ja 17. sajandi alguse näljahäda ja katk. 1601 algas nälg, 1623 oli katk. Et see on selline hästi vastik aeg, kus sisuliselt kõik aeti segamini ja kus väga palju rahvast sai õnnetult otsa, kui palju keegi ei oska muidugi öelda. Aga mingil ajal nad ju väidavad seda, et kusagil aastal 1620 olevat olnud Eesti peale ainult umbes 100 000 inimest elus ja nendest ka umbes 35 000 olevat elanud Saaremaal. Mis tähendab seda, et mandri peal oli veel vähem, palju saarlasi ländas mandrile välja, inimesed muutsid oma elukohtasid, vanad pärimused lihtsalt läksid kõik. Aga siin on ka see asi, et ilmselt need sidemed randade vahel on olnud ju vähemalt 1000 aasta vanused. Et see sõbrakaubanduse traditsioon, mis ulatub välja ju 39. aastani ja mida nüüd Kundas on viimased paarkümmend aastat üritatud niiviisi taastada. Meil on iga 2 aasta tagant on üks sõbralaat Eestis, siis on Soomes, siis jälle Eestis, siis Soomes. Et ütleme, ta ei ole muidugi ju päris see, eks ole. Aga midagi ta siiski on, et need vanad saarlaste järeltulijad, siin ju käidi randades põhiliselt läbi Suursaare, Tütarsaarte, Lavassaare, siis Vehkalahti ja Virolahti need rannaomad käisid ju siin meie Virumaa sadamates oma soolasilku vahetamas vilja ja kartuli vastu. Saartel seda kõike ju ei kasvanud. Et kartul tuli siis juba 20. sajandi alguses. Ja muutus põhiliseks seal 20-ndatel, 30-ndatel, kui Soome kartulilaevad käisid kartulit kokku ostmas Eesti randades. Aga et see kauplemine ilmselt on selle Viro nime toonud ja muidugi me peame ilmselt seda ka arvestama, et üsna palju sellest nii-öelda Soome algrahvastikust ongi Eestist pärit. Eesti väljarändajad juba muinasaja, ma ei tea kuivõrd lõpul, aga kindlasti pärast vallutust ja muudel aegadel. Miks tegelikult ju see Rootsi asurkond tekkis meile Loode rannikule, see oli sellepärast, et see oli põhiline väljarändamise piirkond. Sinna oli vaja lihtsalt kordon ette panna
ja ma saan aru, et rannarootslaste üks tingimus oli ka see, et nad hoiavad nii-öelda, ei lase eestlasi läbi. Et see oli see põhjus, miks nad sinna asustati Hiiumaale samamoodi. Minu teada meie randadelt on pärit üks esimesi dokumenteeritud mereröövli lugusid. No ikka räägitakse nendest mereröövli randadest ja kõigest muust. Just. Aga 1286. aastal olevat kusagil seal Kunda rannas tulnud madalikule üks Lübecki kaubalaev. Ja siis on kohalikud sealt suures koguses kaupasid ära päästnud selle laeva pealt. Mis mõttes, kelle mahitusel? Tol ajal, me räägime 13. sajandist, tol ajal mõisnikke tegelikult ju sellisel moel ei olnud. Et mõisaidki õieti veel ei olnud. Kunda rannas või ütleme seal praeguses Kunda rannas oli küll, eks ole, nii-öelda vasall, Taani kuninga vasall, kellele need rannakülad kuulusid, aga kes tõenäoliselt ise väga kohale ei elanud, oli piiskop Alberti vennapoeg. Piiskop Alberti venna Johannese poeg, üks Buxhövden. Ja temal oli Kunda külas hoopis allvasall oli Henrikus de Kundis. Tõenäoliselt võis olla päris eestlane, aga sai oma lisanime siis selle küla järgi. Et de Kundis ja Nikolaus de Ogel Ojakülast ilmselt siis oma nime saanud. Vot nemad olid selle mereröövli looga küll seotud. Et nad päässid need kaubad nii-öelda ära sealt ja olid jõudnud juba osa nendest kaupadest ka Tallinna kaupmeestele maha parseldada. Kui Taani kuninganna oli tol ajal Margareeta, tal oli Lübeckiga selline tõsine vajadus häid suhteid arendada ja siis, kui need Lübecki kaupmehed saatsid delegatsiooni, et võt meie laev seal teie rannas rööviti nüüd paljaks, et me tahaks need kaubad kätte saada ja nii edasi, siis andis Margareeta käsu kätte kohalikele tegelastele osutada kõik mõeldavat kaasabi ja lõpuks see Lübecki saatkond jõudis Tallinnasse välja ja seal ka lubati teda abistada, siis kohalik Taani asehaldur ja pluss ka osa aadelkonda oli täiesti selle poolt või vasallkonda, et nad ikkagi oma kaubad kätte saavad, sest eks see Lübecki kaubandus hakkas siis hoogu minema ja Tallinn tahtis just ka Hansaliitu saada. Nii et Tallinnal oli ka nagu ühest küljest jällegi põhjus neid taanlasi aidata ja Lübeckit. Ja siis olla saadetud siia Viru rannale välja täiesti korralik kaupade otsimise ekspeditsioon. Ilmselt natukese sõjaväge kaasas ja siis ka neid lübeklasi ja Tallinnast vasallkonna juhtoinaid. Aga lugu lõppes sellega, et kui nad jõudsid Ojakülla, siis ei leidnud nad kedagi kodust. See tähendab seda, et Nikolaus de Ogel oli kadunud ja kadunud olid ka kõik talumehed. Ja nad käisid läbi veel mitu küla ja jõudsid ka Ojaküla, siis seal järgmine küla oli Paidel, seda praegu ei ole, see on ära mõisastatud, ja siis oli Kunda. Ja seal ei olnud ka kedagi kodus. Ühesõnaga sellest oli teada saadud, kõik need kaubad olid ära pandud ja kõik olid kodust ära. Võta need kaubad välja kust tahes. Ja lugu lõppes sellega, et tegelikult mingeid kaupu lõppeks kätte ei saadudki. Tõsi küll, tagatipuks anti välja karmid seadused, mis seda mereröövi ja või siis rannaröövi õieti pidid keelama ja tõkestama. See teine rannarööv, millest sa räägid, see on see, mille järgi Toolse linnus on saanud endale mereröövli linnuse nime ilmselt. Et kogu aeg räägitakse, et Toolse mereröövli linnus ja meelitasid seal laevu randa ja röövisid ja tegid igasugu asju.
kõikmõeldavad, selle kohta on ju mitu rahvajuttu üles tähendatud ja mis iganes. Aga noh, tegelikult Toolse oli ju algselt Wrangelite omanduses või õigemini tema esimene omanik oli Rakvere linnuse ümbruse maid omanud Dietrich von Kiewel 13. sajandil Taani hindamisraamatu järgi, et talle kuulus ka Selja ühes siis Toolsega tõenäoliselt 45 adramaad, see oli päris suur koht. Toolset ennast küll Taani hindamise raamatus seal 1240. alguses nimetatud ei olnud, aga tõenäoliselt ta oli. Kui Dietrich von Kiewel pärast andis Selja ära Tallinna piiskopile, siis ta andis sealt ära ainult 40 adramaad, nii et tõenäoliselt see sadama koht jäi endiselt talle. Dietrich von Kieweli kohta Paul Johansen on arvanud, et ta oli üks Viru vasallkonna juhte ja et mingil hetkel ta nii-öelda osteti Rakverest välja ja saadeti Narva lubadusega, et ta võib vallutada endale Vadjamaal nii palju maad, kui ta tahab. Aga tõenäoliselt see päris nii ei olnud, sellepärast et Kiiveli valdused, mis tal olid Virumaal ja Rakvere linnuse ümbruses, kattuvad sisuliselt üks-ühega pärastise Liivi ordu domeeniga, mis tähendab seda, et tõenäoliselt ta oligi pigem selline Taani asevalitseja. Ta võis olla küll selles mõttes, et ta ei olnud, kuidas ma ütlen, et lihtsalt taanlased arvestasid reaalsusega, et nad temast mööda ei saa, kui nad tahavad Virumaad hoida. Igal juhul kirjalikes allikates, mis on tema eluajast, nimetati teda tavaliselt alati teisel kohal Tallinna asevalitseja järel. See võiks nagu midagi tema olulisuse kohta näidata, sest see järjestus oli ilmselt suhteliselt tähtis tol ajal. Mis järjekorras siin nimetatakse? Need üksikud dokumendid, mis on. Aga pärast Kiiveli Virumaa haru ääbumist nad tegelikult ilmselt kusagil 14. sajandi alguses kadusid ära siit mailt. Et siis läks Selja mõis Wrangelitele ja arvatakse nii, et esimese selle linnuse mere äärde sinna Toolse sadamakoha juurde ehitasidki Wrangelid. Üks 17. sajandi lõpu geograafia ülevaade pakub Toolse linnuse ehitamise ajaks aastat 1219, mis loomulikult ei ole tõenäoline. Aga ilmselt kusagil 14. sajandil ehitati sinna randa üks selline suur kahekordne kivimaja. Seal on tehtud väikeseid proovikaevamisi ja tegelikult kui minna linnusesse sisse ja vaadata seestpoolt praegust Läänetorni, siis seal tegelikult selle vana majalinnuse nii-öelda kontuur täiesti aimub. Toolse linnusega läks nii, et 1581. aastal pärast Liivi sõda ta lammutati maha. Aga kui rootslased said ikkagi Põhja-Eesti korralikult enda kätte, siis nad ehitasid 17. sajandi esimesel kümnendil ehitasid Toolse jälle uuesti üles. Ja tegelikult kui 1616. aasta märtsis Hollandi saadiku von Brederode sekretär Antonis de Ketteris Toolset joonistas, nad tulid just Venemaalt Stolbova rahulepingut sõlmimast. Tulid tagasi, meri oli märtsi lõpus veel jääs, see oliks 26. kuni 28. märtsini, pluss, eks ole, mis ta oli siis, 11 või 12 päeva seda ajavahet, eks ole, vana kalendri järgi. Ta oli läinud merejääle ja joonistanud linnust põhja poolt. Et siis oli see linnust täis korras, vähemasti sel põhjapoolsel vaatel. Garnison oli sees, aga 1630. alguses
lõpuks Gustav II Adolf jõudis anda linnuse Wrangelitele tagasi. Ja kusagil pärast seda, Rootsi väed läksid sealt loomulikult välja ja kusagil pärast seda lasti see linnus ka käest ära, sest Wrangelid ehitasid endale praeguse Selja mõisa kohale uue eluhoone. Ja kuna mõis oli tegelikult muidugi ka nende Rootsi haru käes, siis tõenäoliselt nagu peremehi endid kohal ei olnudki, oli rohkem nagu valitseja, kes elas. Aga igal juhul juhtus nii, et 11. novembril 1696 öösel olevat jooksnud Lõuna-Uhtju saare randa Rootsi laev Püha Johannes, kaubalaev. See laev tuli Narvast ja sellel olid Pärsiast tulnud Pärsia ja Armeenia päritolu kaupmehed. Idee oli selles, et kuningas Karl XI tahtis arendada kaubandus- ja diplomaatilisi suhteid Pärsiaga, Iraaniga, et nad üritasid suhteid arendada. See teema, eks ole, et minu vaenlase vaenlane on minu sõber. Ja need kaupmehed rändasidki läbi Venemaa oma kaubakoormatega Narva. Seal pandi nad Püha Johannese peale ja jõudsid nad siis välja siia Uhtju rannale. Tõsi küll, jooksid seal madalale. Ma saan aru, et laevamehed ei muretsenud üldse sellepärast, et see ei olnud väga tõsine avari, nad arvasid, et torm möödub, nad saavad laeva kätte ja purjetavad edasi. Aga paraku olevat Selja mõis vahetult enne seda sündmust maha põlenud. Ja tõenäoliselt see esimene lähim seisuse kohane kivijoone oli Toolse linnus ja selle lõunatorn oli veel 1680. aastatel täiesti katustatud. Nii et ta oli kasutuskõlblik, sinna ilmselt seati sisse eluase. Võt sel tornil on ka väljaspool ukseava, lõuna pool, kus tegelikult ei tohiks seda olla jalg, sihukest sissepääsu. Et ilmselt on see tol ajal raiutud. Spekulatsioon muidugi ainult. Igal juhul paistis see Uhtju saar sinna torni ülemisele korrusele, seal oli 4 korrust, paistis kenasti kätte ja nüüd organiseeriti suur päästeoperatsioon. Kohal olevat olnud kusagilt sealt Sagadist kuni Kalvini välja umbes 1500 kohalikku randlast ja ka üsna mitu mõisavalitsejat, kes siis seda asja juhatasid. Klaes Esping Kundast, siis sealt samast Seljalt, Sagadist ja Mallast ka minu teada. Malla mõis on ka, eks ole, ta on seal kõrgel Klindi astangu peal. Oli ju meil üks kohalikke meremärke tegelikult. Paistis merele kaugele kätte, et sealt on ka Uhtju kenasti näha. Ja kui need laevatuled rannas olid, siis mindigi. Laevamehed muidugi olevat hakanud vastu. Neile olevat antud peksa korralikult ja millegipärast toodud nad randa, mitte torgatud luita alla, kus nende nagu päris koht oleks pidanud olema. Vähemasti röövlisid seisukohalt. Et need pääsesid eluga ära. Ja tulid pärast Tallinnasse, kaebasid loomulikult kubernerile ja siis korraldati siin üks suur juurdlus. Võib-olla me sellest juurdlusest räägime natukese hiljem, et kõigepealt päästeti need kaubad ära ja siis olevat seal Toolse linnuse külje all umbes nädalapäevad käinud suur Pärsia kaupade laat. Mis oli kasulik muidugi jällegi selle poolest, et jah, 1696 see oli näljahäda aeg. See suur kuulus 1695-98 aasta näljahäda, aga see oli sügisel vastu 97, kus tegelikult oli ju see kõige suurem suremise aeg. 95 oli ikaldus, 96 oli ikaldus.
ja 97 saadi siis nagu jälle saaki sügisel. Aga et selle 97. aasta saagini ära elada, tuli siinsele rannarahvale see laev oli nagu issanda õnnistus. Ma pakun, et nad ilmselt millegi sellisena seda ka võtsid, sest nemad elasid tänu sellele üle. Et kui lugeda Viru-Nigula kirikuraamatut, õnneks on sellest ajast täiesti, peaaegu täielikult kogu sellest ajast on märkmed olemas, siis tegelikult Viru-Nigula kihelkonnas väga palju rahvast ära ei surnudki. Põhiliselt need, kes läksid nende surnute hulka, olid hoopis, mis kirjas, mis seda arvu kasvatasid, olid need, kes leiti maantee äärest, kes olid jäänud lumehangedesse ja niiviisi, et nii-öelda külades pererahva hulgas oli väga vähe surnuid, mõned üksikud vanemad inimesed just. Ja tegelikult siis sulasrahva hulgas oli natukese rohkem, aga võib-olla on ka niiviisi, et need olid liikuv rahvas, need surid kusagil mujal. Seda me jällegi ei tea ju, eks ole. Et küllap nad läksid ka paremat otsima, läksid toitu otsima, sest see oli ju selge, et ka Kristjan Kelch, Viru Jaagupi kirikuõpetaja, kes kroonika kirjutas, tema ju viitab ka sellele, et sulased ja tüdrukud olid jõudnud pererahva vastu ülbeks minna ja kui tuli näljahäda, siis nad lihtsalt lasti lahti. Suid vähemaks ja eks mõnes mõttes see ülbus maksnud ka kätte. See on Kelchi versioon. Et need olidki sunnitud teede peale minema. Aga küllap need meie omad surid kusagil mujal ja kusagilt mujalt tulnud surid siis meie teede ääres. Igal juhul neid tuli päris palju välja ja isegi veel 98. aasta suvel leiti lagunenud surnukehasid ja maeti. Aga väidetavalt olevat suurema osa nendest kaupadest, mis sealt merest välja toodi või laeva pealt välja toodi, ära ostnud Palmse mõisa proua Gustav Christian von der Paleni abikaasa Kristiina von Tiesenhusen, proua maanõunik. Ja kui temalt advokaadid tulid neid kaupu tagasi nõudma, kaupmeeste advokaadid, siis tema laiutas käsi ja ütles, teate, aga mina olen heauskne ostja. Mina ostsin päästetud kaupa, ma ei ole midagi varastatud ostnud. Ja tõestage, et see on varastatud. Asi läks kohtusse, aga ennem kui protsess lõppeda jõudis, algas Põhjasõda ja 1703. aastal põletati Palmse mõis maha ühe venelaste sõjakäigu ajal. Ja pärast seda oli hea ja lihtne käsi laiutada ja öelda, et jah, ära põles. Kuigi tegelikult tundub nii, et Palmse mõisa arhiivis, mis on Marburgis praegu, seal on tegelikult olemas päris korralikud inventari loetelud 1720. aastatest. Ja millegipärast tundub mulle, et osa sellest Pärsia kaubast on ka nendes inventari nimekirjades täiesti olemas. Sinna see kadus. Ja muidugi arvestades sellega, et oli näljahäda aeg ka nende otseste mereröövlite, nende talupoegade suhtes, nagu ma ütlesin, algatati juurdlus, siin kuulati üle 1000 inimesi. Aga lõppkokkuvõttes kohtu alla anti 6 meest. Ja need olid need, keda laevapere suutis tuvastada, kes olid neile peksa andnud. Kohtuotsuse järgi tuli nad Toolse rannas üles puua, aga nende poomise kohta puuduvad igasugused jäljed. Et nagu selle kohtuotsuse täideviimise kohta dokumenti ei ole. Nii et kas nad poodi või neid ei poodud, seda ei tea.